Kelas. Oh, emang hebat dia kalau masalah begini membelah emang mulur itu. Emang ngeraban itu udah lama ngeraban. Ya dah. Udah dibilangin sama Mama Nini. Ini tuh. Bu. Sampai dingin-dingin badan. Jemblong gak suruh masak air, jadi kopi. Tenang. Nah, tenang. Hebat lagi. Langsung. Kali diajak jalan-jalan kemana? Ke kebun ngambil tuh buah. Ngambil jantung pisang. Oh. Masih lagi diakalin aja itu jantung kembang pisang. Aduh, pisangnya kagak tajam. Tuh, ngeramban. Jantung pisangnya udah dapet. Ini daun payanya tuh sampai setajugan. Nyayur kita nyayur. Nyayur. Ini jangan langsung dikutip, harus ke cabang. Cakep besok buahnya kan. Nih. Karuk ninjoknya udah lagi direbus. Kalau bang, sadirnya yang ini. Hah? Pusing deh. Mau nyiangin daging kebo. Makan lagi saya. Apa? Ini tadi gua ngambil di tembok. Orang-orang mau lebaran ngolah daging ya bang ya. Ilah kita gua anggap aja daging. Ini apa jadi tega banget ini bang, ini saya punya begini demenan sampai begini bang. Lah iya. Ini ginian. Ya ampun. Lah abang tega banget bang, lagian bang masih baru gua. Tadi meneng aja kita masak, saya udah girang ya. Kirain saya mau jualan daging ya. Dibawainnya ginian loh sama jantung pisang. Ah, iya. Cuci mulut, saya dikasihnya apaan bang? Saya dikasih cuci mulut beginian. Udah tahu saya ompong nggak dikasih beginian buat cuci tapi mulut. Gragot terus, Pok. Lah, gragot lebah mana? Kayak gitu mah. Pokoknya lebah mana aja. Linu banget isit saya. Hah? Linu. Emang kenapa itu linu, isitnya? Isit saya udah rada-rada bengkak, ah. Jambu. Ya udah berarti tenggak kayak tenggak. Dah ah, tega banget. Saya ini punya demenan begini. Ya Allah, ini gue Cina apaan tahu mat? Udah. Tambahin lagi maksudnya, bukan cuci lagi dibiak. Ya. Lu tahan dulu bling, besan sampai jangan masuk lu. Mau lu masakan malam apa yang masuk? Ada ikan teriknya. Terus ikan apa ini yang panjang-panjang? Hah? Oh, ikan layur, berarti layar. Berarti layar berarti ini. Kalau ibarat merambatin mah itu yang cabangnya udah ngentoy. Hai. Jantung pisangnya, kembang pisang udah dicampurin dengan karuk ninjo yang udah direbus. Hah? Ini saya juga belum nanya chef ini. Ya, ini masakan apa ini? Masakan malampir. Pokoknya sedap. Mantap dah. Enggak, saya benar dah baru ngeliat nih makanan apa ini begini ya. Kayaknya di warteg di rumah makan mana gua kagak ada yang kayak gini. Enggak ada ini, Bang. Sekarang saya lagi masak ini jantung pisang udah dicampur ikan teri sama ada karuk minjonya. Ya, pokoknya kalau misalnya kagak makan beginian mah berabe. Pokoknya harus makan beginian nih. Masya Allah. Gila. Apa gue dicampurin, yang penting nikmat, mantep. Udah sedep banget udah. Iya, udah sedep banget udah. Oh, sambel juga segini tuh. Habis udah. Sambel. Ya. Barang yang beli. Belum ada ini mah. Penyimpanan hampir penuh. Ya, ini ya udah kagak muat. Ya udah enggak. Sebagian keuangan. Uang. Makan, Bang. Iya, iya. Loh, ini mah bener ular sering. Wah, dan pokoknya kita makan besar hari ini. Makan besar res-res mulu. Saya mau makan dulu. Oh. Nasinya mau nggak usah terlalu banyak-banyak. Nih. Penting lauknya. Ini tadi saya udah pada masak nih. Tadi ada karuk ninjonya, terus ada jantung pisangnya, sama ada ikan melar. Layur. Layur, ikan layur. Makan lu ya. Sama dedaunan. Iya, dedaunan. Oh. Mantap tuh sambal lu. Longgul tuh. Daun singkongnya. Mbok, ayo lah. Ada sambal tuh. Nah, ini yang kalau di Trans TV kalau sore jam 5 ini. Oh iya. Acara, iya. Makan apa ya? Bikin lapar. Kita ya, bikin lapar. Makan. Ini bukan bikin lapar, bikin pelatih. Bikin pelatih ini mah. Wah, mantap banget ya. Udah pengen nungguin matang. Mau makan lu. Sampai dua kali ajan. Ini yang mantap banget ya. Ini yang mana yang kagak mantep, mantep. Wah, pokoknya enak lu, Hang. Mantep. Ya. Sedap banget pokoknya. Ini kalau di mana-mana mah kagak bakal nemu. Enggak. Kagak. Iya. Nih, kok yang kalau di jam 5 di TV ntar nonton ada dia. Iya. Kak. Kalau itu dah. Kita orang lain. Tangannya cebrik kok makan ginian itu yang di TV. Dibang makan ayamnya tangan cebrik banget. Itu makan, paling kagak ada begitu. Kagak banget. Takut dikata apa-apa itu. Nah kalau di bareng kan ada makanan pembuka. Sampai kan gue dari rumahnya sih ada, agak ada. Ngapain? Agak di belakang satu. Bang, Mindo. Ayo udah. Mindo ini. Sama karuk ninjo. Karuk ninjo. Iya. Ninjo laki, ninjo laki. Luar biasa. Mantap. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Yang tadi ngobrol sama abang. Itu puluban ah. Sambal hijau, sambal hijau. Bikinnya enak. Sambal hijau. Bikin. Lah bisa lu nak. Melar. Lah melar. Ini aku yang bikin. Melar itu buatan ah. Dicampur-campur nggak nih? Enggak, gua udah nikmat aja, Pak. Gua bawa pulang. Mantap. Yang penting dilihat lu ada. Anak lu, anak lu ada. Dia mau kemana? Kenasin, kenasin. Top, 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 top. Sama daging bosen. Ada emang daging? Nggak ada. Makanya bosen. Emang kagak beli daging, makanya bosen. Oh, mangkap, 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 mangkap.